Petit Malabar raconte la lune, la terre et le soleil. Un livre de Jean Duprat, illustré par Nelly Blumenthal, aux éditions Albin Michel Jeunesse. La lune, la terre, le soleil. Petit Malabar raconte la lune. Mais qui est-ce? Elle me regarde, c'est la lune. Elle se voit quand vient la nuit. Ou parfois l'après-midi. Sur sa surface, bien des cratères. Mais comment est-elle arrivée? En avion? En train? En fusée? C'était il y a très très longtemps, avant les chevaliers, avant les dinosaures. À l'époque où les planètes se formaient encore. Un énorme caillou percuta notre Terre. Ah, ce fut un choc terrible. Et quelques tours plus tard, une goutte de terre éjectée dans le noir. La terre, ébouriffée, regarde son nouveau phare. Il est temps de dormir, mon petit Malabar. Petit Malabar raconte la terre. Mais qui est-ce? Je suis dessus, c'est la terre. La terre tourne sur elle-même comme une petite toupie, et ainsi vient le jour. Et ainsi vient la nuit. Lorsque la Terre est née, personne n'était là. Même les coquillages ne s'en souviennent pas. Elle a d'abord fondu. Puis s'est solidifié, les mers sont apparues. Les montagnes ont poussé. La terre fait son chemin, tout juste au bon endroit. Pas trop près du soleil, il y fait vraiment chaud. Mais pas trop loin non plus, il y fait bien trop froid. Bien avant les oiseaux, bien avant les poissons, la Terre s'est formée, elle a sa propre histoire. Il est temps de dormir, mon petit Malabar. Petit Malabar raconte le soleil. Mais qui est-ce? Je le vois dans le ciel, c'est le soleil.
Le soleil s'est formé il y a très longtemps en attirant à lui des cailloux, des poussières. Il a grossi, grossi pour devenir un géant. Laissant autour de lui de quoi faire la terre. Le soleil se déplace et ne cesse de tourner. Ses planètes le suivent comme accrochées à lui. Avec d'autres soleils, il forme la Voie lactée, c'est notre galaxie. Ce manège est immense, il tourne sans arrêt, entraînant le soleil. Des milliers d'étoiles dansent dans le silence. Cette traînée de poudre scintille dans le ciel. La grande ours rêveuse la regarde le soir. Il est temps de dormir, mon petit Malabar.